أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Бу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам оьзю тувгъан ери Макка. Маккада тувгъан бу. Гьали гьажгъа баргъанда Сафа, Марва деп айтагъан ерден арда-берде гезий адамлар. Шо Сафа, Марвадан юрюле арда-берде. Шо Сафагъа ювукъ ерде тувгъан деп эсгериле. Оьзюню тувгъан ери Сафа деп айтагъан ерге ювукъ ерде. Шо Сафа, Марва башланагъан башы, Байтуллагьгъа ювукъ башы, шо Сафа бола, бириси башы Марва бола. Шону, шо ювукъ башында, Сафагъа ювукъда тува, дюньягъа геле Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам Абу Талипни абзарында, атасыны эр къардашы болгъан Абу Талип деп, шону абзарында, уьюнде дюньягъа гелген, тувгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Бугюн бу сагьатында да шо Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам тувгъан орну бар. Шонда Мактабатул Макка деп оьзлени уллу гьукумат идарасы бар шону орнунда. Булай частный адамгъа берсе, эдебин, гьюрматын сакъламас деп болмай ярай. Оьзю гьукуматны къаравуну тюбюнде уллу кюйюндеги контора бар, къысгъача. Шону орнун сакълагъан. Шу Рабиул аввал айны эртен вакъти, 12-нчи гюню дагъы, бусурман тарих Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам Маккадан Мадинагъа гьижрат этгенли башлангъан дагъы, 1435-ге чыгъып турабыз гьали. Шу 1435 йыл бола гьижрат этген Пайхаммарны, шу гьижраныдан 53 йыл алякъ. Пайхаммар гьижрат этгинче Маккадан Мадинагъа 53 йыл алякъда тувгъан болгъан, шу оьзюню тувмакълыгъы Маккада, шу Абу Талип уьюнде. Булай христианский эра булан гьисап этсек, 570-нчи йыл, шо вакътиге урушдурсанг айланы, апрель айны 20-сына къаршы геле. Шу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гьижрат этгинче 53 йыл алгъан, бу Иса пайхаммар тувуп, бу солнечный календарь булан гьисап эте булар. Шу христианский эра булан гьисап этсенг, 570-нчи йыл болуп токътай. Гьали бу уьстюбюздеги 2014. Шу 2014-ден 570, муна гьана нечакъы аралыгъы бар арасында Пайхаммар гелгенли, апрель айны 20-сы болгъан о заманда. Бу гьар йыл 10 гюн гелеген саялы, о къуп-къуру апрель айда болуп болмай о. Бу ай гьисап булан шулай айланып-айланып, башгъа-башгъа кюйде гелмеклиги бар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа пайхаммарлыкъ берилмеклиги де, шо гьижрат этмекликден 53 йыл деген дагъы, 40 йыл гетип, гьижрадан 13 йыл алякъда пайхаммарлыкъ да берилген. Шо гьисап этген заманда Рамазан айны 27-сине гелген болгъан. Рамазан айны 27-нчи гюню къаршы геле Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа пайхаммарлыкъ баян болуп берилген вакътиси, гьижрадан 13 йыл алякъда. Бу орус тарихге гьисап этсенг, 609-нчу йыл, август айны 17-си. Бу дюньядан таймакълыгъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны шу Рабиул аввал айны 12-синде дюньядан да тайгъан. Шо тувгъан ай, тувгъан гюн дюньядан таймакълыгъы да бир гюнге къаршы гелген булан. Гьижраны бу орус тарихи булан гьисап этсек, 632-нчи йылда дюньядан тайгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, гьижраны 11-нчи йыл бола деп эсгере. Шулай Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гьакъындагъы затланы гьали кёп адамгъа, ола мен билемен, сен билесен деп айтып, айтма да арив болмай. Ола бизин Пайхаммар къачан тувгъан, къачан дагъы дюньядан тайгъан, нечик болгъан сораса, бизге эгер де бир башгъа адам сорап къойса, биз шону билме герекбиз, къардашлар. Ола Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьижрадан шунчакъы йыл алдын тувгъан. Орус тарихи булан 570-нчи йылда тувгъан, 632-нчи йыл дюньядан тайгъан. Олай болгъан, булай болгъан, шу бар затны, шуну агьвалны, затны барысын да билмесе адамгъа ярамай, къардашлар. Эгер ончакъы сыйлы Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гьакъындагъы затны, бар затны досконально билмесе де, къачан тувгъан, къачан дюньядан тайгъан, нечик болгъан, не болгъан, оьзюню агьлюлери, яшлары, къатынлары, къызлары, уланлары, нече йыл яшап оьлген, нечакъы тувгъан, не этген. Шуну бир общий бир шуну гёз алгъа тутуп, шуну гьакъындагъы затны билмесе ярамай, къардашлар. Эгер Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам умматындан болгъандан сонг, онча да сыйлы Пайхаммарны биз гьакъындагъы затны билмесек, арив болмай. Аллагьу Таала Къуранда эсгере, Суратут Тавбада: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. صدق الله العظيم. Мен сизге Пайхаммарны элчи этип йибермедим чи, дей, Аллагь айта. Сизге гьакъ герти кюйде гелди, сизин ичигизден гелди, деп айта. Малайикден яратмагъанман Пайхаммарны, дей. Башгъа махлукъдан яратмагъанман мен, дей. Инсандан, сизин ичигизден йибергенмен мен, дей. Къурайш тухумдан, араплагъа, о заманда Пайхаммаргъа къаршы чыгъагъан, сен пайхаммар тюгюл, ялгъанчы деп айтып, огъар къаршы чыгъагъанлагъа, бу алдын гери лап да сизин инамлы адамыгъызды. Гьар бир масъалагъыз болса, экев къыйышып болмайгъан Мугьаммадгъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам, Мугьаммадгъа сорап къарайыкъ гьали, шо не гьукму эте экен деп айтып, лап да сизин арагъызда айтылгъан амин, лап мекенли токъташгъан, сав-саламат, герти адамлардан биригиз эди. Гьали бугъар пайхаммарлыкъ берилип, сиз танглагъан адамны Аллагь да танглагъан чы. Сиз герти этген адамны Аллагь да герти этип йиберген. Гьали не болуп къалды сизге? Ончакъы сиз оьзлеригиз амин деп ат бергенсиз чи огъар, таза адам, мугькам, мекенли адам деп айтып. Гьали неге ялгъан этесиз дагъы ону деп Аллагьу Таала булагъа аят тюшюре. Сизин ичигизде йибергенмен чи мен пайхаммарны деп айта. عزيز عليهم, оьзлеге арив, уллу кюйде, уллу къудраты булан Еси Аллагьу Таала йиберген чи, сыйлы этип айтып олагъа деп айта. ما عنتم حريص عليكم деп айта. Амма о сиз этеген инкар ишлеге, сизин терс юрюшлеригизге ачуву чыгъагъан, къыйналагъан пайхаммар этип йибергенмен чи мен, Аллагь Таала айта. Мени буйрукъларымны кютмегенге сизге къыйналагъан, я гёресен де, шолар Аллагьны бирлигине инанмай къалагъанына къара деп айтып айтагъан кюйде этип йибергенмен чи мен. بالمؤمنين رءوف رحيم, муъминлеге арив къолун узатагъан, яягъан, рагьмулу болгъан, шулар тюз ёлгъа тюшемиса деп айтып, ончакъы Аллагьны бир этген къуллагъа яхшы кюйде багъагъан, языкъсынагъан этип, къол ялгъайгъан этип, булай этип йибергенмен чи мен муну деп айта. Аллагьу Таала хитап этип айта пайхаммаргъа: فإن تولوا, дей. Амма шо мушриклер, башгъа мунафикълер болсун, пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта Аллагь Таала, шо сени айтгъанынга багъып гелмей, Аллагьны, мени буйрукъларыма гелмей, шолар тутмай, Аллагьгъа инанмакълыгъы ёкъ буса шоланы, сагъа арт берсе олар, Сен айтагъан затгъа инанмайбыз деп айтып, فقل حسبي الله. Сен айт олагъа, Аллагь бютюнлюк эте деп айтып къой сен олагъа деп айта. Неге Аллагьу Таала гьеч гишиге гьажатлы болуп да, мугьтаж болуп да тюгюл Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны йибермеклиги, биз тюз ёлгъа тюшсюн, бизге яхшы болсун, бизин ахырыбыз, аввалыбыз адилли, низамлы кюйде деп айтып, бизге бир уьлгю гёрсетмеге шулай адамны бизин ичибизден чыгъаргъан Аллагьу Таала ислам, инсан махлукъну арасында, къардашлар. Шолай Аллагьу Таала шолай сыйлагъан адам, шону биз нечакъы да гьюрматын этмеге герекли болабыз, оьзюню умматындан да болуп тура туруп. Ибну Аббас разияллагьу ангьудан айтылына: جلس ناس من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يتذاكرون، فقال بعضهم: أعجبني أن الله تعالى اتخذ آدم صفيا، وقال آخر: أعجبني أن الله اتخذ إبراهيم خليلا، وقال آخر: أعجبني أن عيسى كلمة الله وروحه. فخرج النبي صلى الله عليه وسلم فسمع كلامهم فقال. Бир керен асгьаблар жыйылып олтуруп турагъан заманда бири-бири булан сёйлей болгъан асгьаблар. Яр, гёресен де, Аллагьу Таала мени нечакъы да ажайып къоя, ончакъы да Аллагь Таала Адам пайхаммарны таза къул этип, бары да махлукъну Адам себепли болуп, уллу атасы болуп, гёресен, бу Адам пайхаммар уллу атабыз нечик гелген деп айтып, Аллагьу Таала Адам пайхаммаргъа берген даражаны, затны, рагьмуну, оьзлер пайхаммардан эшитген затлардан арагъа салып, ойлашып, шу адамны иши уллу ажайып къарым. Аллагь Таала гётерген кюю адам деп айтып сёйлей болгъан. Бирдагъысы айтгъан: «Яр, валлагь, мени де нечакъы да ажайып къоя, Аллагьу Таала Ибрагьимге: „Сен мени халилимсен“, – деп айтып ат берген. Дагъы Аллагь оьзю халилим деп айтып къоймакълыкъ. Аллагь оьзю сюеген гишиге халил деп айта. Сен мени досумсан. Аллагь оьзю: „Мен сюемен сени, мени досумсан“, – деп айтгъан адам бола халил. Аллагь оьзю халил этип тутгъан Ибрагьимни, нече де ажайыпман гьари мен шогъар да деп айта бирлери асгьабланы жыйылгъан еринде. وقال الآخر, бирдагъысы айтды дей: أعجبني أن عيسى, бу Исаны гьакъындагъы затгъа да ажайыпман мен деп айта бирдагъысы. Негер Исаны Аллагьу Таала атасыз гелди чи дагъы бу дюньягъа. О оьзюню ибадатханасында Аллагьгъа къуллукъ эте туруп, шо къуллукъ этеген ерине гелип Жабрайыл малайик адам суратда: «Бугъар сен къоркъма, мен шулай Аллагьны янындан гелген элчимен», – деп айтып, шогъар уьфюрюп, шондан башгъа тюрлю болуп, башгъа тюрлю болуп къалды Иса, зат, Марьям. Бу ибадатхананы ичинде Марьям. О замангъы кешишлер, адамлар къарап, муну атасы Имран къарап: «Бар я, болмайгъан зат бу, нечик, не болуп къалды бу? Биз халкъ арада биябур болуп къалабыз, нечик бола? Нечик, мисал, бир иш бар мунда», – деп, къыргъа, шагьардан къыргъа чыгъарды Марьямны. Шонда Аллагьны буйругъу булан, Аллагь Таала оьзю арив гёрген кюйде тувмакъ да гелип, шонда Иса пайхаммар тувуп, шо яшны алып гелген Марьям. Гелген заманда муну ишлерин ойлаша энди бу асгьаблар: «Яр, гёресен, атасыз тувуп къалмакълыкъ, эргиши булан болмай туруп, къыз яш айлы болуп, авлет табып къоймакълыкъ. Аллагь Таала, шо да оьзю Иса. Биревге де, бир инсангъа да болмагъан зат Исаны иши. О да пайхаммар болуп чыкъды», – деп, бугъар бек ажайыплыкъ тюгюлмю дагъы, гёресен, нечик гётерген деп, шулай гьар пайхаммарны гьариси асгьаба тутуп атын эсгере болгъан оланы тюрлю-тюрлю хабарларын, муъжизатларын, дагъы олай-булай деп айтып. О Исаны алып гелген заманда анасы къолундагъы яш да булан 3 гюнге ерли сёйлемеген. Исаны анасы Марьям 3 гюнге ерли сёйлемеген, тили тутулгъан. «Эй, – деп айтгъан бугъар о кешишлер, – о, сен де бир яхшы, бу бизин, бу гьали шу бизин межит йимик о заман килисалар, Авру бир къуллукъ этеген, ичинде айланагъан, эренлеге де гёрюнмей, эдепли айланагъан бир тынч тайпа эдинг. Сени атанг да уллу адашгъанлардан тюгюлдю. Ананг да бир пасат, зиначы, къагьбагъанчыкъ тюгюлдю. Бу не къыйын гелип къалгъан сагъа? Эрге бармагъан къыз, гетип бир аз замандан тутуп яш да гелип къалды. Шо оьзю Иса Марьямны къолунда шулай этдирип, къундакъланып тутгъан яш, шо анасын эмип турагъан вакътиси болгъан, сют ичип. Сёйлемей чи Марьям. Ишара этди деп айта, шу яшгъа сора къарайгъыз деп айтып. Шо къолундагъы яшгъа, бу яш не? Бу бир тайма яш сёйлейми, бу бешикге салынгъан, къолгъа булай чырмалагъан яш. Бизин сен мысгъыллаймысан? Шонда шо яш, бу яш сёйлейми, бу кимдир деп айтагъан вакъти, шо анагъа ябушуп, кёкюрегин ичип турагъан яш дей. Шулай этдирип башын шу якъгъа багъып, шо кешишге багъып башын буруп айтгъан деп айта. Аллагьны да бир этип, мен де Аллагьны къулуман. Гьакъ халкъгъа тюз ёлну, адилли ёлну англатмакъ учун йиберилген Аллагьны элчи, пайхаммары болагъанлыгъын, бар затын, шу оьзюню анасы, шу сиз юрюйген терс ишлерден шу мени анам таза деп айтып, шу саякъ къыдырмагъанлыгъын Иса англата. Гьайран болуп къалгъан шолар. Шо бир тигим яш сёйлеп, оьзюню анасыны тазалыгъын билдирип къойду дагъы. Шо гюнден сонг дагъы оьзю яш, йыл 8 айлар, 2 йыллар гетип сёйлей чи. Шо гюн сёйледи Иса дей. Дагъы шо вакътиси гелгинче яш оьзю адатгъа гелип, дагъы адам тилинде сёйлемеген. Амма Аллагьу Таала азза ва жалла шу инсанлагъа, ер юзюндеги бизге, о замангъы халкълагъа оьзюню къудратын, оьзюню гючюн гёрсетди Аллагь Таала. Уллуну да бола тиргизип, гиччини де бола. Эгер Аллагь Тааланы, бар зат Аллагь Тааланы оьзюню буйругъуну тюбюнде. Шулай Исаны арагъа салып, булар бирлери сёйлей. Яр, гёресен, Иса пайхаммар нечик уллу сыйлы пайхаммардыр деп. О заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, فخرج النبي صلى الله عليه وسلم فسمع كلامهم. Гелип бир аз заман якъ-якъдан къарай, Пайхаммар эшитип тура булар айтагъан затланы. فقال, о заманда айтды адам, бизин Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам: آدم صفي الله وهو كذلك، وإبراهيم خليل الله وهو كذلك، وعيسى روح الله وهو كذلك. Тюз айтасыз деп айтды дей. Шо сиз айтагъан кюйде Адам пайхаммар да Аллагь янында шолай уллу, таза кюйдеги адам, бары да Абул Башар, бары да инсанны атасы болгъан, гьеч шу кюйде гелген пайхаммар, уллу пайхаммар, уллу даражадагъы пайхаммар, тюз айтасыз. Ибрагьим де Аллагь Таала оьзюгер халилим деп айтгъан. Ибрагьимге де тюз айтасыз деп айта. Дагъы Иса пайхаммарны гьакъындагъы затда тюз айтасыз деп айтгъан. Неге айтмасын Аллагь Таала бу Ибрагьимге халилим деп айтып? Ибрагьим пайхаммар алайгьиссалам оьзю янгыз, дагъы затны къойгъан заманда янгыз уьюнде олтуруп ашайгъан гиши тюгюл деп яза китапда. Уьйде аш бишип, янгыз уьйде олтуруп ашайгъан гиши тюгюл дей. 1 сагьатлар, 2 сагьатлар къарап къала деп айта Ибрагьим пайхаммар. Бир аш бишсе, бир де адамгъа ашама зат бар буса да, аз буса да, оьзюгер болмай буса да, чыгъып ёлда бир пакъыр, бирев ёкъму экен, шуну чакъырып бирче ашар деп айтып, къыргъа, орамгъа чыгъып, ары да бери де къарай къалады Ибрагьим пайхаммар. Адам гелгинче ашап битдирип къоймай. Къыргъа чыгъып къарай бу, къыргъа. Мунуки башгъача, муну ёлу. Кёп малайиклер де ажайып бола болгъан Ибрагьимге. Бир малайик гелип сынамакъ учун муну, минглер булан муну гьайваны, малы бар. «Э, сен магъа Аллагь учун шуну бир берсенг», — деп айтгъан, шундан бир гесек. «Бир мал, мусапирмен шулай барагъангъа», — деп айтды. «Бир Аллагьны эсгер», — деп айтгъан огъар Ибрагьим пайхаммар. Аллагьгъа тасбигь этген. «Уьч пай этгенни бир пайы сеники», — деп айтды. Шу гёрюнеген къошну уьч пай этгенде бири сеники, бири сеники дей. Бирдагъы эсгер дей. Эки пай этген, уьч пай этгенде эки пайы сеники дей. Эгер бу малайик Аллагь янындан гелген, Аллагь Таала гёрсете тура, олар да ажайып бола болгъан. Негер Ибрагьим пайхаммар булай, Аллагь Таала халил деп айта, Аллагь Таала гёрсете тура булай. Бирдагъы эсгер деп айтды дей. Бирдагъы эсгер дей. Мал мени къолумдан чыкъды, бары да сени къолунгда деп къойду дей. О айтды дей: «Валлагь, мал магъа тарыкъ тюгюл, Аллагь герти айта экен, сагъа тийишли экен шо Халил деп айтагъан ат, Ибрагьим. Мен бир затны бергенден сонг Аллагь учун мен къайтарып алагъанлардан тюгюлмен. Не сюе бусанг этип, пакъыр-пукъур яп, шонча затны пайлап къоюм», — дей Ибрагьим пайхаммар. Ма, олай бусанг, инсан тюгюл бусанг, бер, къайтарып алып къоюм, алмагъан. Мен бу малны елейгенлерден тюгюлмен деп айтгъан бу. Малайик чи бу. Мен не зат буса да, мен сагъа шуну бердим гьиба этип Аллагь учун деп айтгъан. Мен бир берген затны Аллагь учун къайтарып алагъанлардан тюгюлмен деп, шонда бары затын уьлешип къойгъан халкъ. Къара, нечик адамлар, Аллагь учун деген заманда о къызгъанып, ону бажармагъан Аллагь Таала Халилим деп айтып. Эшитген бусагъыз да, бу жан макъамгъа гелген заманда Ибрагьим пайхаммаргъа гелген чи Азраил малайик, не деп айтгъан? Гьар бир гезик гелген заманда Азраил малайик пайхаммарлагъа, элчи пайхаммарлагъа булай зиярат этип геле болгъан пайхаммарлагъа малайик. Бир гелип гете Азраил малайик, малакул мавт геле гете. Бир гелген заманда айтгъан Ибрагьим пайхаммар: «Я, сен магъа жаным алма гелген заманда хапарсыздан гелип къалма. Магъа бир билдирерсен», — деген. «Мен сагъа бир элчилер йиберермен», — деп айтгъан Азраил малайик. Арадан бир хыйлы заман да гетип гелген, вакътиси етишип, шо заманда айта Ибрагьим пайхаммар Азраилге: «Да нечик гелдинг, да зиярат ишинг нечикдир?» — дей. «Валлагь, Ибрагьим, Аллагьны гьакъ буйругъун битдирме гелгенбиз», — деп айта. «Бугюн Аллагьны буйругъун битеген гюн, ай, ажалынг, вакътинг гелген, дюньядан чыгъасан», — деген англатгъан бугъар. «Яр, мен сагъа айтмагъанмыдым, хапарсыздан гелип къалма деп айтып? Бир башлап адамланы йибер, англат, магъа билдир деп айтгъанмы чы мен сагъа. Сен магъа бир элчилер йиберемен деп айта эдинг, биревню де йибермей гелип къалгъансан дагъы», — деп айта Азраилге. «Яр, Ибрагьим, нечакъы элчи йибердим мен сагъа, сен англамадынг дагъы. Олар магъа гелген бирев де болмады», — дей. «Къара гьали, башынгны тюгюнге къара», — деп айтды дей. «Акъ болгъан чы», — дей. «Муна бир элчим. Гёзлеринг нечикдир, алда йимик гёреми?» «Олай ярты гёрем». «Муна бирдагъы элчим. Къаркъаранг осал болгъан, гёнюнг юкъа болгъан, алда йимик гючюнг ёкъ, тавушунг алда йимик арив, тутгъан затынгны юлкъуп алмайсан. Шу сени санларынг, гьар санынга, бирев аркъам дей, бу ерим дей, юрегим дей, башым дей. Шо 15, 20, 30 йыллыкъ заманына йимик болмай адам. Шо къарт бола туруп, уллу бола туруп, инсан эс тапсын деп Аллагь Таала бизге йибере, къардашлар, шуланы. Биз ондан эс тапмайбыз. Шону сав этип, дагъы да елеме айланабыз биз. Бу, олар гьали Азраил малайик гелме ювукъ бола тура. Къарагъанда мен бираз алаша болсам да ярай деп айтып ойлашмайбыз мен алдындан булан. Шу ерим инжитип тура, къардашлар. Шу да ёкъ ерден гелип алды. Шу гелмей боламы? Гелме тарыкъ чы, къардашлар. Мен сагъа нечакъы элчи йибердим деп айта. Шо заманда, вагь, валлагь, мен хантав къалгъанман. Гьали сен мени жаным алма гелгенсен дагъы, гелгенмен дей. Яр, деп айтгъан Ибрагьим пайхаммар, буса да оьлме сюемен. Аллагь Таала магъа Ибрагьим халилим деп, ай, досум деп айтгъан дагъы дей. Олай айтгъан дей Азраил малайик. Дос досну оьлтюреми дагъы деп айтды дей артда гече. Оьле къалма сюймей. Мени Аллагь дос этип тутгъан, ончакъы да къурдаш этип тутгъан. Яр, Аллагь йиберген деп айтасан, дос досну оьлтюреми дагъы деп айтды дей. Азраил малайик шогъар Аллагьны буйругъун кютмей къоймакълыкъдан тюгюл, олай айтгъан заманда элчи пайхаммар гьюрмет этип, Аллагьгъа къайтды деп айта. Олай, есим Аллагь, о булай дос досну оьлтюреми деп айта о деп айтды дей. О заманда Азраил малайик къайтарып гелген. Не иш бар деп айтгъан. Олай, Аллагь Таала сагъа салам деп айта, Ибрагьим, дос досгъа ёлукъма сюймейми дагъы деп айта сагъа Аллагь деп айтды дей. Гьа, шо заманда юрегим ял болду. Аллагь шолай айта буса, ал, энди разимен деп айтды. Къара, бугъар Аллагь гиччи болуп тюгюл, къардаш. Аллагьу Таала оьзю пайхаммарланы оьзге махлукъдан эсе шулай айрыча гётерген халкъ бола булар. Шулай пайхаммарланы хабарларын салып, Адамныки салып, Ибрагьимни салып, Иса болсун, Муса болсун, шулай бир хабарларын асгьаблар ортагъа салып ойлаша. Гёресен де, Аллагь Таала халил деп айтгъан, Аллагь ругь булай деп айтгъан, олай деп айтгъан. Бу хабарланы эшитип тура бизин Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, асгьаблар сёйлейген. О заманда Пайхаммар айтгъан, сиз айтагъан затлар тюз деп айтгъан барысы. Ибрагьим де Аллагьны халили, досу, Иса да Аллагьны ругьу, Адам пайхаммарлар барысы да كذلك وهو كذلك деп айтды. ألا وأنا حبيب الله. Тюгюлмю дагъы, эс табыгъыз, къарагъыз, мен де Аллагьны гьабибимен деп айтды дей. Ибрагьим де халили, мен де Аллагьны гьабибимен, мен де Аллагьны сюйген къулуман деп айтды дей. ولا فخر, оьктемлик ёкъ деп айтды дей. Мен олардан артыкъман деп айтып, мени къурдашларым, бириси пайхаммарлардан, мени Аллагь яхшы этип къойду, сыйлы этип къойду деп айтып, оьктемлик болуп, оланы кем гёрюп айтмайман деген. وأنا حامل لواء الحمد. Къыямат гюн болгъан заманда Аллагь Таала гьамд деп айтагъан байракъ бола магьшарны майданында. Макътав байракъ деп айтагъан. Аллагьгъа макътав этип, Аллагь Таалагъа гьар бир гьалда шюкюр, макътав деп айтып турагъан адамлар шо гьамд деп айтагъан байракъны тюбюне жыйылар дей. Амма балагьлагъа сабурлукъ этген, мусибатлагъа, къыйынлыкълагъа. Амма шо балагьлагъа сабурлукъ этген, Аллагь шо байракъны тюбюне жыяжакъ шоланы дей. Шо байракъ да пайхаммарны къолунда болажакъ деп айта, къардашлар. Шо ливаул гьамд деп айтагъан. Шо ливаул гьамд деп айтагъан байракъ да мени къолумда болажакъ. Савлай бары да умматланы халкълары шо мени байрагъымны тюбюне жыйылажакъ. ولا فخر, шогъар да оьктемлик ёкъ деп айтды дей. وأنا أول شافع وأول مشفع يوم القيامة. Мен биринчилей халкъыма кёмек этеген адам да дюрмен. Шо кёмек этмекликни ихтиярын оьзге умматлардан артда гелсем де, аввал башда биринчилей шо шапаатны да Аллагь мени къолума берегенлерден. Мен башлап шапаат этежекмен бары да халкъгъа. Къыямат гюн болгъан заманда шогъар да оьктемлик ёкъ деп айтды дей. وأنا أول من يحرك حلقة باب الجنة. Шо женнетни къапусуну, шо къонгурав юзюгюн, къулагъын тутуп, ачып, ичине гиреген биринчилей де менмен деп айтды дей. Аллагь Таала шуну гётерди деген. ولا فخر, шогъар да оьктемлик ёкъ. فيفتح الله لي فيدخلها معي الفقراء والمؤمنين. Шонда Аллагьу Таала къапусун да ачажакъ. Шо мени булан бирче бары да муъминлени пакъырлары да гирежек. ولا فخر, шогъар да оьктемлик ёкъ. وأنا أكرم الأولين والآخرين. Адам пайхаммардан башлап къыямат гюн болгъунча ер юзюне гелеген махлукъну инг сыйлысы этип Аллагьу Таала мени яратмакълыгъым да бар, Аллагь яратды мени, шогъар да оьктемлик ёкъ деп айтды дей. Негер Аллагь Таала Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны шу кюйде сыйлы этип яратгъан, къардашлар. Шуну гьюрматын да сакълап, шуну гьюрматын сакъламакъ, шуну абурун сакъламакъ деп айтагъан зат нечик бола? Шуну суннатына табиъ болмакъ. Шуну не айтгъан Пайхаммар, шуну юрютмек. Пайхаммар не затны гери ургъан, шо гери ургъан затдан тартылмакъ. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам оьзюню умматы саялы нече къыйынлыкъ гётере. Эгер шо къыйынлыкъ мен саялы Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа тюшмесин деп айтып, къардашлар, биз Пайхаммарны умматы болгъандан сонг, оьзге миллетлеге де, диндеги адамлагъа да уьлгю гёрсетип юрюмеге герек болабыз. Негер бу адам, негер мунчакъы булай низамлыдыр? Неге тюгюл де ислам динде чыдай бу адам? А бу адам негер ялгъан айтмай? Ола бу адам бусурман адам. Бу адам негер ичмей, тартмай, къыдырмай? Ола бу адам бусурман адам. Ола булагъа ярамай. Муна шу кюйде биз не къадар Расулуллагьны суннатына къарышсакъ, Пайхаммарны суннатын гётерме айлансакъ, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бизге рази болажакъ. Пайхаммар рази болса, Аллагь да рази болажакъ. Шу мени умматым пасат болгъан заманда деп айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, бир тас болгъан суннатымы, бир тас болгъан суннатымы, шону унутуп алгъан суннатымы янгыртып, шону къоллайгъан адамгъа 100 шагьитни къазаватындан артыкъ болур деп айтды. 100 керен къазават этип шагьит болмакъдан артыкъ болур деп айта, къардашлар. Негер тюзелмеклик тайып къалмагъа ярамай. Аллагьны валилеринден бар Абу Къадир Сафади деп айтагъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам равзасына зиярат этип баргъан заманда, онда бир башгъа адам болгъан, оьзюню табиинлери булан гелип, Аллагьны валиси. Бу Абу Къадир Сафадини бираз пашман гёре Пайхаммарны къабуруну уьстюнде. Яри, негер пашмансан булай деп айтгъан ол шайых бу Абу Къадир Сафадиге. Негер пашман болайым? Равзада Пайхаммар да пашман, шогъар мен де пашманман деп айтды Абу Къадир Сафади. Негер пашман да Пайхаммар равзада деп айта о бириси вали. Шогъар жавап бермек учун Абубакар Сыддыкъны равгьаниясы гелди шо Абу Къадир Сафадиге дей. Айтды дей, оьзюню умматында 700 000 тюзелмекликни орнуна адашмакълыкъ гелген. Шогъар къыйнала Пайхаммар. Шо къыйнала туруп, мен де къыйналмай боламанмы дагъы деп айтды. Къара, къардашлар, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бизге не ёлну гёрсетип гетген буса, шо тюзелмекликни орнуна адашмакълыкъ гелген умматыма. Бу 700 йыллар алъякъ деген зат. Ондан бу якъгъа нече зат бар. Нечакъы Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны суннатын къалгъан арабызда бизин юрюлюнмей. Негер шугъар гьайсыз болуп къалгъанбыз, инанмайым. Этме тарыкъ, ахтарма тарыкъ. Гьатта шо опурагъынгны гиемсен де, Пайхаммарны суннаты бар, къардаш. Бир ерде олтурамсан да, Пайхаммарны суннаты деген зат, Расулуллагь этген кюйде этмек, болгъан кюйде болмакъ. Шо аякъ гийимин гиемсен де, Пайхаммарны суннаты. Шо ашаймсан да, къашыкъны, тишни къолунга тутамсан да, бисмиллагьи рагьмани рагьим деп олтур дей. Къолларынгны жув дей. Ва биз кёп сюеген зат, ашайгъан зат. Биз мавлетлерде этебиз, уьйде унутулуп къала. Савлай уьйде де, бар ерде де этмеге тарыкъ биз муну, къардашлар. Неге? Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам къолларын жувгъан. Шу Пайхаммар жувгъан деп жувсакъ, бизге шогъар савап бар. Олар нас дагъы деп жувсакъ, тазалыкъ бар шу ерде. Шогъар савап бар. Неге? Пайхаммар этген шуну. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам уьч бармагъы булан шулай этдирип, ашагъынча тузну тийдирген авзуна. Ашап битгенде де тийдирген, къолларын жувгъан Пайхаммар. Шуну Расулуллагь этген десек, Пайхаммар мени ёлумну, мени этгенни этген деп айтып, шогъар бизге Пайхаммарны шапааты болмагъа кёмек бола. Шу рагьатлыкъ затлар да бар чы биз этип болагъан. Бир бармакъ булан тузгъа къолугъузну тийдирмегиз деп айтгъан Пайхаммар, оьктем гишини ишидир бу деген. Шулай этдирип, эки бармакъ булан да ашамагъыз деген. Бу иблис, шайтан эки бармакъ булан ашай. Мени суннатым уьч бармакъ деген. Эгер шу аз зат. Опурагъынгны чечемсен, сол къолунг булан табалакъ чеч. Расулуллагь шолай юрютген. Гиемсен опурагъынгны, онг къолунг булан табалакъ гий. Шу бары да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам этген кюйде этемен деп опуракъ гиймеклигинге де савап бар. Опуракъ чечегенлигинге де савап бар. Ашайгъанынга да савап бар. Олтурагъанынга да савап бар. Неге? Расулуллагь этген деп айтып этме бажарсакъ, къардаш. Межитге гирген заманда нечик болгъан? Нечик эте болгъан? Кёп зат бар чы, къара. Муна шулай биз къаст этейик, бар затны айтып, англашдырып да, вакъти де болмай къала. Кёп китаплар бар. Пайхаммарны къылыгъы деп айтагъан шу Абу Суфьян язгъан китап бар. Шону охуп къарагъыз, охуп билмейген гиши ёкъ. Бир-эки кагъызын охусанг, артында охума сюесен. А бир де охумай турсанг, шу китап деп турасан, шу не бар шунда, не билесен муну? Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь, барыбызгъа да оьзю рази болагъан кюйде юрюме. Аллагь Таала шапаатын бизге насип этсин. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугьу. Магъа да, сизге де.